Guys, jangan lupa sama bye. Terus pagi tidur benar nanti misalnya ada menengkamlan kadang jarang gosai saya yang vlog naik betaya. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Ang YouTube channel ang nengkamun kasih keburai bayi nengkamuna. Thamnila nunan pun mensikap jangan gua angga mak kalam dengai. Ang ni cehiri ada bayi di dapur ni jangan ni dongo. Ada bini siapa naik kana ya be? Naik bisim engkar bayang ya. Ada hidup nak tak pesa dia logofer, ang bini siapa naik lebih siapa nak kai. Ada bayi put ni nuda. Ada just simple kalam biar na, mama ya. Ada sasian naik. Sasi ke bani ga sini, bani jaga sini ang ada naik. Ese than dia uthar dengar ada bayi di. Muka mana yang nak bara or bara hiar na logofer. Mana mit maba. Mangan biko poro ni ba. Muka mana makeup je mana. Mix ya ke mana ori bayi mana dokla dokli galam fruzu deng nai logofer. Kita beranai lama ada, sang mama kalam kan ada reels bentukkan apa itu. Nai sang putni, ni dia putih, ni dia putih lagi. Oh ini gulang siang ah? Mana ni dengan siapa ni? Mesti sekolah kita ni. Ke berat las ni mendengar kau ni, mama kena marikes semua sang nora sehari ada dikai. Guys, ini jangan lokasi naman baik. Serap sanda, muzang sarna? Saya ane muzang, segidir barai, letran itu hamblan itu. Ha? Guys, jangan lokasi naman baik. Kameramen kau jangan negasinya dapat menpiakai. Ada bini siapa ni mana baik. Tin tay abaji biana. Cover video lana kita menda lana iza thonai nongla bayi di menbaik jangan reels kena menisa banai ni thangsiar na. Nama bunga. Mama mencari bunga. Ang ini lau ang barai se gereng bono ab bunga berengan alai. Ni bunga ise lega jangan ha. Jadi lega ribadi jas somena zak cute ribadi beautiful jana ni dong mana. Ang mana fika jas bayi mana manggil ang Bela se di betul. Bela silver ini. Iya untuk banai na kita. Iya apa banai kan? Reels banai. Nei, mami ya, ribadi gazri mana? Angko ondia se ang iman sanse guzunane guzugasina guzigasina. Tiap bapa mana? Ang ni extra bustu labu dia si mana? Ima jakse labai thanda. Kau serah sanse lengsian nampi ang haga ya ang ha. Ijina isni leng naik naik betana nih. Kerja naik lantai. Sama jang view naik lega per. Biar no sulana saya arah mana baik pada kamera oberi nukan patah. Oh biar mana kira? Iya mana insna. Toh. Nabi farsi tinggal dong doi jiri bahayai semen sapori hosongami ya na nabi hosongami bayi ada hazani fry doi jiri bahay deng nabi jam mazang kasapori ya mana barai segidir doi mana nggak biya nabi nabi sapori ya nih piwa Gorom bothorau oरैबायदि गोसोम जायो आङो नै है जेबो नङा थ' फायखानाया माने सिगां लोगोफोर सिगां मिटिं जादोंमोन नालाय जानुवारि ना फेब्रुवारियाव बेयाव हारसा मिटिं जादोंमोन आसामिस हा हंकरदेमनि ना हंकरदेमनि मिटिं जादोंमोन नोंथांमोना नुखादों जानांगौ जाय जाय आंनि ब्लगखौ नायबाय थायो बेयो नै बेयाव सोब ओरैबायदि गिदिरमोन आरोना लोगोफोर Rolo logofer lettering deखायनि आङो lettering माने सिबायनो हादियासै खोमा बेस्राफोरा खस्थ'नो जात साफा खालामलांबायानो जायो ओमफ्राय नै बेयावनोमोन आरो इयावनो ओरैबायदि गिदिरमोन ओरैबायदि लैहोर मानसि आयु गोजान अल आसामनिनो आरोना नै लोगोफोर नैबेयावनो लासिगोन जोङो खासिबारियाव हाइफाइ सासेनिखौ लागासिनो जाबाय फै ओइ आंखौ लाबोलाय आंनि मबाइलजों लाबो कभार भिडिअ मोसानो नागिरनाया जोंना मिसा जाबाय मानोना मोनाबायबो नालाय एसे 3टानि बारबायना आगोन बायदि मोनदोंमोन बेनि सायाव आरो मबाइलाबो एसे
मबाइल माने बोथोराबो डाउन जालांबाय थाबाय नालाय माने मबाइलाव बारा एसे मोजां नुजायासै बेनि थाखायनो दा थांनांसिगोन आरोना थेवबाबो नोंथांमोना बे दा जा भिडिअ बानायदों बेखौ जोङो रिल्सआव हेगारसिगोन आरोना इन्स्टा रिल्सआव नुसिगोन आरो जों सानैनि नोंथांमोनाथ' सोरबा मिथिया आंनि इन्स्टानि नामा भाग्यश्री बर' आरो सासेनिखौथ' बयबो मिथिखायो सासेखौ मानोना रैरुप नार्जारि बेनियाथ' 32K बारबाय ओमफ्राय आंनिया बेना 32K बारबायबा फलोवार्सआ आंनिया जाबाय 3000ल' जादों लोगोफोर सोरबा आंखौ इन्स्टायाव फल' खालामाखैबा नोंथांमोना थांनानै फल' खालामहै आरो बिदिनो मोजां भिडिअ नुबाय थागोन थेवबाबो आङो एसे दुखु मोनबाय आरो कभार भिडिअ फुंनिफ्रायनो फैदोंमोन 9टासोआवनो फैदोंमोन आङो 9टासोआव फैनानैबाबो जादियासै माने बिराद दुखु मोनबाय आरो हालोदाबो बिराद गाज्रि जाबाय कभार भिडिअखौ नोंथांमोननो लाबोनो हानाय नंला नायनोसै फैगौ सप्ताफोराव बानायनोसै टाइम मोनोबाथाय केमेरामेना माने टाइम मोना जाबाय थादों माने जोंहानिनो मा जायो थांबाय माने बेनि थाखायनो गोसोखौ एसे बोरैबा मोनबाय आरो लोगोफोर कभार भिडिअ नोंथांमोननो एसे इन्टारेस्ट खालामनो थाखाय कभार भिडिअ लाबोदोंमोन आरो मेथाइयाबो जा हिटखामोन थेवबाबो आङो फैगोन सप्तायाव लाबोनो नाजागोन टाइम मोनबाथाय आरोना दैया मेंग्लिजोब्बाय मा ओइ साबिया ए ओरैबायदि बुरजा लाबोदोंमोन आङो जिफोरखौ आयौ दख'ना गांथाम लाबोदों लोगोफोर आं गोसोखौ माने बिराद डाउन मोनबाय मोसानायाबो जादियासै 1 मिनिटबो थाङाखै 30 सेकेन्ड थांदोंमोन बे सासेखौ सालायहोग्रोबाय भगवान गालिया जाजोब्बाय जाबायना आंनि भिडिअखौ नायना मोजां मोनबायबा लाइक शेयार साबस्क्राइब आरो कमेन्ट हरनो दाबाव बाय बाय गाइस